Үтүө күнүнэн кинигэни таптаан ааҕар сырдык ыралаах доҕотторбут! Муус устар бастакы күнэ көтөрдөр аан дойдутааҕы күннэринэн биллэр. Бу күн көтөрдөрү харыстыыр сыалтан араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Онон сибээстээн бүгүн Бүлүүтээҕи оҕо библиотеката эһиэхэ анаан көтөрдөр тустарынан бэлэмнээбит биэриитин болҕойон олорон истиэххэйиҥ. Билигин Сэмээр Баһылай «Саха сирин көтөрдөрө» диэн кинигэтин ааҕан иһитиннэриэм. Тураах Тураах саас бастакыннан кэлэр, күһүн хойут барар көтөрдөртөн биирдэстэрэ. Кини киһи-сүөһү олорор сириттэн ырааппакка олохсуйар. Чычып-чаап Чычып-чаап кыра чыычаах. Кини тымныыттан куттаммат, ойуурга сылдьан тугу эрэ булан-талан аһыыр. Чаччыгыныар Чаччыгыныар саас кэлэр, сири-дойдуну сэргэхситэр. Саха сиригэр бу көтөр икки көрүҥэ кэлэн барар. Элиэ Элиэ сиэмэх көтөр, хонууга чыычаах, дьабарааскы оҕотун, кутуйаҕы, ууга кус оҕотун көрдөҕүнэ эмискэ саба түһэр. Мэкчиргэ Мэкчиргэ тыҥырахтаах көтөр, түүнүн эрэ сылдьар. Улар Улар охтубут тиит төҥүргэс төрдүгэр уйаланар, тиит лабаатынан аһылыктанар. Бочугурас Бочугурас мас көтөрдөрүттэн кыралара, ойуур төрүт олохтооҕо, чыыбыгырас саҥалаах, кыһын хаар анныгар хороон оҥостон уйаланар. Хабдьы Хабдьы кыһынын хаар маҥан өҥнөөх, кини талах аһылыктаах, хап-хап диэн саҥалаах. Күндү оҕолор, төрөөбүт дойдубут хамсыыр харамайдарын харыстыаҕыҥ. Аныгы биэриигэ көрсүөххэ диэри.